Ари ашҭаҿы еснагь лахҿыхроуп. Иҭыҩуеит ахәыҷқәа рыбжьы, аччабжь, агәырӷьабжь. Аҩны аԥшәмаԥҳәыс Мзиа Беиа, лыҷкәын Омари лҭаца Адицеи ирыӡбоит ахәыҷқәа ахьыхәмаруа ашҭа шеиҿыркааша. Мзиа лыԥсҭазаараҿы ирацәан агәырҩеи ауадаҩрақәеи, аха лара лыԥсҭазааратә ԥышәа иалнакааит ауаҩытәыҩсатә ԥсҭазаара аҵакы. Ҵакыс иамоу ҳәа азҵаара аҭак уаназхәыцуа, иссируп ухаҿы иааиуа асахьақәа. Аԥсҭазаара аҵакы раԥхьаӡа ауаҩытәыҩса иира, аџьашьахәыцқьа, ахәыҷ иааӡара, ишьапы дықәыргыланы, ауаатәыҩса днарыларгыланы, иԥсадгьыли иуаажәлари дхәарҭаны дроуртә иааӡара, убриоуп зегь раԥхьаӡа схаҿы иааиуа аԥсҭазаара ҵакыс иамоу ҳәа азҵаара ансоуа. Сара Анцәа дсаҭәеишьеит аҵеи, уи аҭоурыхгьы аҵоуп, иамоуп, иацуп. Уи аамышьҭахь сара Анцәа исаҭәеишьеит ҩыџьа амаҭацәа ссирқәа. Сара сыԥсҭазаара аҵакқәа раԥхьа игылоу убарҭ рааӡара ауп. Нас егьырҭ зегьы, избан акәзар, урҭ ииашаны исзааӡар, сыуаажәлари сыԥсадгьыли ирыхәо исызрыларгылар, насыԥ дуны исшьоит. Мзиа еснагь далахәын амилаҭтә хақәиҭратә еиҿкаара, аус луан жәлар рфорум аидгылараҿы. Аибашьра ахыԥша аҳауа иалан, илгәалалыршәоит лара. Аха аибашьра ахы анакыҵәҟьа, Мзиа раԥхьа игылаз днарылагылеит. Лара дцәырҵуеит аибашьратә хроника раԥхьатәи акадрқәа рҟны ацҳа ҟаԥшь аҿы. Уаҟа лара дқәыԥшӡоуп, аха агәра ганы дыҟоуп аӷа дшыԥхьацахо. Анаҩс лара даҳбоит Ема Хәаџьаа лкадрқәа рҿы. Мзиа, ҳаԥсадгьыл ашьхарахьтәи аҭыԥқәа рхы рақәиҭтәра азыҳәан раԥхьатәи аибашьрақәа рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшрои? Аҭагылазаашьа ҳәара аҭахума, иуадаҩуп, аибашьра ауадаҩрақәа ацымкәа изымҩаԥысӡом. Аха ҳара ҳаибашьцәа ирылшо зегь ҟарҵоит, рҭ ауадаҩқәа раԥыхра азыҳәан. Сара сызлаз абаталион даара иуадаҩыз аҭыԥқәа рыла имҩасны иааныркылеит раԥхьатәи аҳаракыра ирыдыз. Ауадаҩрақәа ҳәара аҭахума, иҟан, ахәцәа рацәаны иҳаман. Аха зегь реиҳа уашәа иубаша ахәцәа дара руалԥшьа анагӡараҿы ишгылаз, ахәрақәа ирыхҟьаны иахьаанхазгьы, шәеиха, бааԥсы, ԥхьаҟа, шәара шәус нашәыгӡа, ҳара ҳхьаас ҟашәымҵан ҳәа абас рҳәон, гәырӷәӷәага ажәақәа, ргәы каҳаны, шамахамзар иҳамбаӡеит. Иҳагқәаз, иҳабзаз шырацәазгьы, ауадаҩрақәа даара ҳархысны ҳхалеит. Усҟан фышықәса зхыҵуаз лыҷкәын лҭаацәа дрызныжьны, Мзиа дцеит апозициақәа рахь медеҳәшьас. Аха лара аибашьцәа реиқәырхара анаҩсгьы деибашьыр акәхеит. Ажәыларақәа руак ашьҭахь, лара аибашьра адәаҟынтә иалылгеит иҭахаз 36-ҩык аҷкәынцәа. Аибашьратә хроника ҳанахәаԥшуаз, Ҭали Џьапуа лфильм «Аԥхынтәи ажәыларақәа» рҿы ҳара иаҳбеит Мзиа дызлаз акадрқәа. В окружение попали. Аҵыхәтәанӡа ҳаанхеит, акомбат, акомиссар. Аӡӷабцәа еиқәшәымшәан мчыла идәықәысҵан. Хәыҷык нас аԥхьаҟа, сааҭк аҟара ҳаԥхьаҟа идәықәлеит, абас иаанхаз. Ҳалҵит зегьы, ахәцәагьы, иашьцәа, ишьугьы зегьы ҳаманы. Шаҟаҩ ршьыда, Мзиа, шәҿы? Ҩыџьа роуп ишьу ҳәа издыруа, аха ԥсҭазаара шәарҭа иҭагылоуп ԥыҭҩык ауп. Шәара шәахьыҟаз абыкәу, Мзиа? Ҳара ҳахьыҟаз Шьромеи Цагуровкеи рыбжьара сопка ннаҳкылеит. Настәи аҭагылазаашьа аныбааԥсха, ҳахьанҵаргьы ԥсыхәа ҳамоуӡеит. Урҭқәа халаны атәара иаҿын, аха изтәоу изымтәоу сыздыруам, сгәаҟуеит. Ари ашҟа дтәоит, ани спасательный итәеит. Итәазар ҳәагьы сагәыӷуеит, аха цқьа исыздырӡом, убри ауп сзыргәаҟуа. Бзиак, авертолиотқәа уа иҟарҵоз? Ахәцәа. Уа иҟоуп ахәцәа зегьы. Уа ҵаҟа аҩнаҿы илбааҳгеит, аӡаҿы илбааҳгеит зегьы. Шаҟаҩ шьҭадаз аӡаҿы? 15-ҩык шьҭан, хәҩык рыргахьеит ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Ирыманы идәықәлоит ҳәа агәыӷра ҳамоуп. Шәоума убыс ҽыла? Сақәлон анкьа зныха, уажә сақәшәар. Дайте, дайте, сразу. Еи, ԥшьала ибмырҩын инҵәа. Шәшьапы, шәшьапы ҿаршә. Мзиа Беиа дрылахәын аԥсуаа имҩаԥыргоз ажәыларатә операциақәа зегьы. Аҟәа ахақәиҭтәразы марттәи ажәылараан дҭахоит лара лыԥшәма Борис Инаԥшьба. Ҳара ҳаибашьра, ҳаамҭазтәи ҳара ҳазқәшәаз аибашьра, ауадаҩрақәа аибашьра иацыз зегьы ацын, иаҳбеит, иҳаҳаит ашьа, аԥхӡы, ауадаҩра. Ԥсыхәа змамыз акы акәны, ԥышәарак акәны ҳауаажәлар ирылеит ҳәа сгәы иаанагоит. Схаҭагьы снызлоуҳәар аҭахума, схалазгаӡом уи. Сара сгәы иаанагон убри аԥышәара ҳаналҵлак аамышьҭахь ҳҽеидкыланы, иаҳа абри аԥышәара иалаҳгаз алыҵшәа ҳхы иархәаны, иҵегьы ҳҽеидкыланы, бзиа ҳаибабаны, аԥсҭазаара иҵегьы иҳарманшәалоит ҳәа. Аха сгәы шаанагоз иҟамлеит. Усҟан аибашьра анцоз, иԥсаҭа бзиахааит, Колиа Џьонова иҳәамҭан инхеит. Исҳәоит урысшәала ицитата: «Не бойтесь войны, бойтесь мира после войны». Урҭ, автор дарбану уажәыгьы сгәалашәаӡом, аха аклассикцәа руаӡәк ииҳәахьаз ауп. Абри ахаангьы схаҿы иаанхеит исыцәмыӡуа, избан акәзар, абри иаҵанакуеижь ҳәа усҟангьы схәыцуан. Аҭынчра анааи, аибашьра ҳаналга аамышьҭахьгьы уахгьы-ҽынгьы саназхәыцуа ыҟоуп, избан акәзар, аҵакы схаҿы иааиуа еилыскаауа салагеит. Мзиа аибашьра лықәшәеит Амраҭашәаратәи, Мрагыларатәи афронтқәа рҿы. Лшьапи лажәҩахыри рҿы илоуз ахәра ӷәӷәа иахҟьаны аибашьра аанлыжьыр акәхеит, аха акраамҭа лара аибашьра даунажьуамызт. Мзиа илыхҵоуп Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы. Аибашьра ианалага инаркны сара алаӷырӡ сцәыӡит. Краамҭа сгәы иаанагон сара ҵәыуара азин сымаӡам, аҷкәынцәа анҭахозгьы, егьа гәаҟрақәа аныҟазгьы, ахәрақәа анызбозгьы, ашьа анызбозгьы, аҵәыуара схы азин сзаҭомызт. Раԥхьаӡа сылаӷырӡгьы анааз, амыткәмагьы еҳәшьаҵас инысҳәаз аибашьраан Беслан Чкадуа данҭахаз ауп. Убриаҟара убри аҷкәын сгәаҵа ҵишьааит, абас еиԥш семоциақәа зегь цәырҵны, сылаӷырӡгьы аара схы ақәиҭыстәит. Дагьысҵәуеит абри аҷкәын. Убриаҟара, избан акәзар, иҭахара хымшҟа шагыз, абрахь дкамануп ҳәа сыҟоуп, сымԥсымзар, ҳахьыҩхалаз, апалатка ргыланы аҽазырхиара иаҿын. Ҳара ҳаныҩхалаз аамҭа азыҳәан, артиллериа ҳгәыдырҵо иалагеит. Баҭал Кобахьиа ибжьы иргеит, шәықәҵ, иаразнак ишәарҭоуп ҳәа. Ҳаргьы ҳбалыбаҭо азнаказ ҳаилахеит, аха Индира Малиаԥҳа дсыцын, уи лыԥшәма Гена Ҟәланба дсыцын, Ламара Абазԥҳа дсыцын, Рита Жьиԥҳа дсыцын. Ҳбалыбаҭошәа ҳаанхеит, ҳақәҵоит ҳәа ҳашьҭахьҟа ҳҿанаҳахоз аамҭазыҳәан, Беслан Чкадуа ибжьы саҳаит, сыхьӡ ҳәаны ҿиҭуан. Схынҳәит, сыҩны иара иахь сҿынасхеит, иаргьы дыҩны сара сахь иҿааихеит. Абри агәҭаны ҳааиқәшәан, ҳааигәыдибаҳәҳәаланы, акы иҳәон, ииҳәоз сгәалашәаӡом. Саргьы акы сҳәон, ҳавараҿы иҭҟәацуан аснариадқәа. Убри аамышьҭахь хымш дымнеиӡеит. Абри сгәаҵаҿ иаанхеит ацәымӷ еиԥш иахьагьы исзалымхуа. Схала, сара снапала деилаҳәаны, дрыцқьаны деилаҳәаны, исылшоз ала даазгеит. Урҭқәа зегьы срылахалар, аамҭа сцәагоит азын салахалом. Даазгеит снеихатәаны дыҵәыуо. Аамҭа акыр ҵхьан. Нас ҩышықәсаҟа, хышықәса ҟаҵоит, иан ателефон дысзасит, Римма Чкадова. Баадәылҵ, бысҭахуп ҳәа. Арахь бааи сҳәан, илымуӡеит, сналԥылан, ҳахьааицәажәоз ҳаагәыдеибаҳәҳәалан, исыздырӡомызт, лҳәеит, сыҷкәын бара бнапала дшаабгаз абыржәы ааигәа исарҳәеит, лҳәеит. Убри ахьӡала ҳәа духьчаԥак ааҭылган снапы иналыркит, саагәыдылкылан дцеит. Сгәы иҭоуп иҭыхәхәа. Ихьаауп, игәалашәароуп, ихьанҭоуп, аха уи ҳара ҳаԥсҭазаара иахәҭакуп. Ҳдырраҭара афырхаҵа Анцәа илаҭәеишьеит еиуеиԥшым абаҩхатәрақәа. Имаҷуп издыруа, аибашьра иалагаанӡа Мзиа Беиа Аԥсны жәлар ртеатр асаркьал аҟны иԥхьагылоу артист ҳәа дшыҟаз. Ари атеатр еиҿикааит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Асҭамыр Цыба. Анаҩс уи напхгара азиуан жәлар рартист Нурбеи Камкиа. Аҵыхәтәаны режиссиорс дыҟан жәлар рартист Шьалуа Гыцба. Ақәыргыламҭақәа хәба рҿы Мзиа иналыгӡон ароль хадақәа. Ари лырҿиара иаамҭан. 2008 шықәсазы лара ахәыҷқәа рзы илҩит, иагьыҭлыжьит «Анбанқәа» захьӡу, анбанқәа ирылху ажәеинраалақәа рыла еиқәыршәоу ашәҟәы. Анбанқәа зегьы ааицәажәан, идыргылеит раԥхьа А. Иаргьы даара аҽанраалан, иаднакылт амаҵура. Шәара ишышәҳәо еиԥш, ҵатәыс ишьҭнахырц акәымжәы. Иаҵашьыцзаап арҵу каԥа, арибаха, зыжәҩа иҭарԥаз ауапа. Ашоураха анбан ӡы иажәырц аҭаххеит аӡы. Ҳара ҳҵеиџь аӡы ҭабеит, анбан ӡы зынӡа ишабеит. Ибо, абраҟа анбан ӡы ҳаргылоит. Ааи, иббома? Ари анбан ӡы. Ари аҵеиџь. Аха ҳфырхаҵа зегь раасҭа бзиа илбо акоуп амузыка, ашәаҳәара. Мзиа Беиа авторс дрымоуп 80 ашәа. Урҭ рахьтә 35 аԥсуа естрадаҿы инарыгӡо хьытқәоуп уҳәар алшоит. Лара ажәақәа убас еинраалан илыҩуеит, урҭ аԥсышәалагьы урысшәалагьы рынагӡара мариоуп. Са сцоит хәылбыҽхала абаҟа, шьыҵәрақәак шьҭасҵалоит ашәҭқәа ҵаҟа. Ацәашьгьы насыркуеит, икаххаа илашоит. Иҭынчым са сгәаҵагьы, маҷк аԥсашьоит. О, Анцәа ду, сыҳәашьа дазыԥшу, адгьыл аҿы аибашьра уаҳа иҟамлац. Жәҩан аҿы амра хаада инхалац. Ҳҵеира ԥхьаҟа рлахьынҵа лашахац. Есшәахьа Ахьӡ-аԥша амузеи аҿы имҩаԥысуеит аилацәажәара. Русура аплан еиқәдыршәоит, аинформациа еимырдоит. аколлектив аҿы аусуратә ҭагылазаашьа аԥҵоуп. Амузеи аиҳабык иаҳасабала, мзиа имҩаԥылго аусура аибашьраҿы иҭахаз лҩызцәеи зыԥсы ҭаны инхази рҿаԥхьа илуалԥшьаны илыԥхьаӡоит. Асасдкылара згым лыҩнаҭаҿы иҟоуп аилибакаара. Амузеи аҿы лусура ашьҭахь Мзиа аҩныҟа дыццакуеит, избанзар, уаҟа илзыԥшуп бзиа илбо лмаҭацәа Донаҭи Арифи. Аԥсҭазаараҿы илхылгаз ауадаҩрақәа зегьы рышьҭахь лара уаҵәтәи амш агәра лгоит. Имгәыӷкәа иԥсхьада, рҳәоит аԥсуаа. Сымгәыӷуазар, сара сымацарагь сакәым, уаҩытәыҩса дымгәыӷуазар, аԥсҭазаара ицәыуадаҩхоит, ицәыхьанҭахоит, игәкаҳауеит. Угәыӷлароуп аԥсҭазаараҿы. Иахьа ауадаҩра ҳамоуп. Ԥаса исҳәоз афилософиатә ҵакы змоу аҳәоу, араҟагьы ацәырҵра иамоуп. Не бойтесь войны, бойтесь мира после войны. Ари ауадаҩра иаҵоу аиааира ҳцәыуадаҩхеит, иашазын, иаҳӡа, иаҳҳәа, иҳамҳәа, иаҳцәыуадаҩхеит. Маҷк иуадаҩзаргьы аҳәара, хи-ԥси ҳәа иаҳа ацәырҵрақәа ҟалеит. Сгәы иаанагоит, агәыӷра дуӡӡагьы сымоуп, маҷкгьы знык алак-ҩакрақәа сызцәырнагоит, аха агәыӷра дуӡӡа сымоуп, изызҳауа аҿар абри ацәырҵра иаиааины, мышкызны ԥхьаҟа ҳҭыргап ҳәа. Избан акәзар, саргьы схәыҷқәа ирызҳаит, аха смаҭацәа макьана исабицәоуп, ирызҳауеит, рыԥсҭазаара бзиахар сҭахуп. Дарбанызаалак зыхшара ирхымӡыӡаауа дарбан ану, дарбан андуу. Убри азын агәыӷра ду сымоуп. Аиаша сҳәозар, зынла ашәаӡыӡараны сызцәырҵуа ыҟоуп. Аха Анцәа ду имчала, издыруада, дҳаур, ԥхьаҟа ҳазгаша. Даҽакгьы. Ари аҭаацәараҿы иҟоуп ритуалк. Есышьыжь анду лмаҭацәа лыманы, Анцәа исахьа аҿаԥхьа дгыланы, Анцәа диҳәоит. Иаҳзымгәаҳҭомҵан. Ҳхәыҷқәа ҳԥеиԥш, хылаԥшра ҳаҭ, рылаԥха-гәыԥха ҳаҭәашьа. Жәлар ирыхәар ҟаларц азы сылаԥхьашьа срыкәыхшоуп. Сара санхәыҷыз аахыс сан Анцәа диҳәо саҳауан. Ашьыжь лҿы ааӡәӡәаны даныҩагылалак, лҿы ааӡәӡәаны дындәылҵны, имыцхәцәамкәа, имроуцәакәа Анцәа днаиҳәон, илыхшаз дҳақәныҳәон. Анцәа уаҳхылаԥш ҳәа Анцәа иахь илҳәон. Санқәыԥшыз ари уиаҟара исзышьҭкаауамызт, аха сықәра, аибашьра аналага, насгьы сықәра шьшьыҳәа иацло ианалага, иаҳа исызцәырҵит Анцәа ихаҵара, Анцәа игәрагара. Аԥсуаа ианакәзаалак Анцәа улԥха ҳәа ачеиџьыка хзыртло иҵас даара иаҳракуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Аха ақьырсианрагьы пату сзақәуп, аӡы сӡаахуп, схәыҷқәа ӡаахуп, смаҭацәа ӡаахуп. Ҭаацәала ауахәамахь снеиуеит, ацәашьы сыркуеит, Анцәа сиҳәоит. Иара схаҭагьы ашьыжь саныҩагыло, ацәашьы ааркны, схәыҷқәа срықәныҳәоит. Сгәы иаанагоит, аԥсуа нцәахаҵара ҵасны ҳара иҳамоуи ақьырсианреи уаарыхәаԥшыҵәҟьар ирымоуп иеиԥшу адац ԥашәқәа. Сара Анцәа ихаҵара мҩакы амоуп. Хазы-хазы аԥсылман иара имҩа имоуп, ақьырсиан иара имҩа имоуп, ԥсуа ҵасла даҽа ҷыдарақәак амоуп, иарбан жәларызаалакгьы дара рхатә ҷыдарақәа рымоуп, рхатәы мҩа рымоуп Анцәа иахь. Иарбан мҩазаалак зегьы пату ақәысҵоит. Саргьы иалсхуеит мҩак. Иалсххьеит мҩак, саԥсуареи исыдыскылаз ақьырсианреи неидкыланы иахьынӡасызныҟәго пату ақәҵаны иныҟәызгар сҭахуп, схәыҷқәагьы еицсырбар сҭахуп. Анцәеи ауаҩи рыгәрагара лыманы, аԥсҭазаара амҩа дануп гәкаҳара змам ари аԥҳәыс. Лыгәҭакқәа рацәоуп, уаҵәтәи амш еиӷьхап ҳәа дгәыӷуеит. Аԥсҭазаара аангылаӡом.